So, ich kann jetzt einmal sicherheitshalber. Oh shit, da kommt der Zombie auf mich zu, Maxi. Wie geht denn das jetzt nochmal schnell? Komm ich kurz auf. Oh fuck! Oh shit! Oh, da schießt wer. Oh fuck! Vielleicht war das ich. Oh fuck! Oh! Wo bist du? Ich blut. Irgendwo bei einer Straße, Mann. Oh Gott. I'm here. Ah, Tscherno, genau. Ich bin Elektro. Ja, cool, dann dreh ich um, treffen wir uns irgendwo in der Mitte, beim Kapkov. Oder sollen wir looten? Was lachst denn da? Kapulova. Kovlova. Kovlova. Ne, ich fahr jetzt mit dem Radl da. Ja, ja, dann treffen wir uns gleich in der Mitte. Ah! Oh shit, ich hab geschossen, das wollt ich nicht. Wie hast denn du ein Radl gebaut? Ja. G wie Gear. Ja, ja. Deploy Bike. Deploy Muzi. Muzi. Voll das witzige Inventar da. Boah, schönes Bike. Ja, Stormtrooper, Bitch. Aber wie geht denn das wieder? Ah, mit Alt. Wieder, wo man am geschicktesten Okay, ich hab vergessen, dass man nicht durch Büsche durchfahren kann. Ja. Zusammenbauen und wieder Shift und Alt und W und so. Alles gleichzeitig. Ja, genau, alles gleich. Es ist brutal. Okay. Hey, da bist. Hey, da kommt einer. Wie klingelt man? What up, bro? Ah, so. Bro. Yeah, bro. Ich kann nicht stehen bleiben. Was ist denn I? Was tut denn mit I? Warum kommt denn da so ein Strich? Ha? Ach so, ja, weiß ich auch nicht. Ah, ups. Ah, Alter. Ups. Ich hab einen Sledgehammerhead. Alter, aber wie halt denn der aus, hey? Bist du das? Ja. Jetzt geht das wieder los. Jetzt geht das wieder los. Bist du das? Alter, ist das ein Trader? Alter, da ist ja ein Trader direkt. Na, Military Base ist da direkt neben uns. Was? Maxi. Ja, schau mal auf die Map. Da ist ein Fahndal. Siehst du unten wen? Na, ich seh gar keinen Zombie. Was vielleicht ein gutes Zeichen ist. Ja, wir sind schon 233 Meter. Ich renn viere. Scheiße. Du bist nur in einem ganz anderen Spielmodus. Ich bin ja absolut, ja, ich merk's. Ich schleich rum, gib mir Rückendeckung mit deiner Winchester. Hey, da liegt noch ACOG. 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 Wo? Camo. Da. Achso, du hast. Alter! Okay. Was denn? Ja, vergiss einfach, Riesenbuffen in der Hand. Gott. Fahr rechts! Ah. Oh shit! So, ich hab vergessen, dass man da ja Alt auch drucken muss. Ja. Die Steuerung ist echt ein Wahnsinn. Ich weiß noch, wie der Stefan das einmal gespielt hat bei mir. Die Steuerung, die hat ihn narrisch gemacht. Ja, mich wundert's nicht. Wo ist denn das scheiß Auto? Ich hab das vollkommen aus dem Dings verloren. Also voll weit weg. Jetzt wird das schon wieder E drucken. Was das wie bei H1Z1 aushupfen unter der Fahrt. Genau. Vehicle locked. Es geht da auch wieder. Okay. Das hat mich aber so angezipft an Epoch. Ey, was rennt da, was rennt da auf uns zu? Wo denn? Da, da! Ein Hund! Ein Hund? Was rennt da auf uns zu? Ja, was? Was rennt da, was rennt da? Nein, ich glaub schon immer, trefft man halt nicht. Boah, der gibt ganz schön Gas. Da rennt er vorbei. Ah, Mann, mir taugt's echt voll. Das ist cool. Oh shit! What the fuck, Alter? Ja, mir ist vorher das Radl entgegengeflogen. Oh Mann. Holy shit. Da erschrickst mich. Ich wart, da gangen grad die Post ab. Da ist irgendwer grad hinter dir stehen. Maxi! Steig aus. Maxi, what the fuck? Nice. Alter Radlfahrer. geht's. Das hat ausgeschaut wie der Homer, wenn er am Boden liegt und tanzt. Ist das nicht der Green Mountain oder so? Na. Wow, Alter, das ist eine Basis. Schau das mal an. Ja, so, ja, steigen wir mal ab. Ich fahr jetzt da mal rundherum und schau, was da los ist. Ich geh rein und erschieß alle. Ja, wurscht. Cool. Die haben da Basis gebaut. Ist da wer daheim? Ach so, das ist eine private Geschichte, okay. Hallo, ist hier jemand zu Hause? Hello. Oh, hello. Oh ja, da Schwede. Was mir jetzt gebracht? Ja, das ist der, ey, mein Rad fliegt durch die Luft. Scheiße. Einfach, was das für einen schrägen Charakter hat, das Spiel. Voll. Weil die Physik so absurd ist. Und allein schon, wenn ich zum Fahren ungefähr acht Finger brauch. Ja. Das ist auch brutal. Ja, echt, da brauchst du wirklich die volle Konzentration. Nee. Ah, das Spiel. Wow! Die Physik ist wirklich der Wahnsinn. Jetzt machst du nächstes Rallye schon wieder hin. Ich bin in 10 Sekunden wieder da, Harry. Okay. Ich muss, bin gleich da. Bis gleich. Ein Coyote. Ein Coyote. Ja. Der geht? Okay. Ein Coyote. Das ist genial. Das Fahren ist auch absolut behindert da schon wieder. Super. Fuck, ja. Das ist der maximale Einschlag, hey. Das ist wie bei meinem Auto. Wie beim Nissan. Du Coyote. Wie sie es nachgemacht haben. Boah, jetzt hat's mich geschreckt wegen der scheiß Vogelscheich. Holy shit. Scheißdreck. Ah, unsere Tankstelle. Hey, da rechts. Zwei Autos fahren mal dort hin. Auf der Wiesn, zurück, rechts. Jetzt ungefähr auf, ja, jetzt auf 3 Uhr, jetzt auf 12. Jetzt genau geradeaus. Hey, ein Heli! Links. Wo? Da links, was geht da noch ab? Alter, was ist da grad los? Was ist denn das, ein ATV oder was? Ja. Ja. Wirklich. Da kann man wie bei dem Flugzeug, bei der Burg, wo wir mal ausgestiegen sind und sind wir dann niederknallt worden. Vollgas. Das war eine lustige Session. Da ist leicht in Gorka was. Schau mal, ob der blaue geht, Max. Schnell! Ja, ich versuch's. Ah, da geht der. Alter, da ist ja Weapons Crate. Waffenkisten. What the fuck? Und eine Leich. Was ist denn da los? Alter, der hat alles mit. Bandage. Ah. Alter. PDW-Magazin, PDW. Brauch kein PDW. Ich brauch einen Rucksack. Oh, da ist einer. Frag Grenade. Oh. Was geht denn da ab? Was grob. Oh. Oh. Oh.